Bang, foto Bang. Ya, saya kirim stok ya. Bu siapa? Bu Ike. Ini ya, saya kirim stok. Namanya Bu Iko. Bu Eko. Bu Eko atau Bu Ike? Bu Iko. Nah, ini Spider. Spiderman. Iya, bagus. Spiderman. Bu Andi sudah? Belum. Bu Andi sudah. Allah Akbar. Kilo mah foto karo. Kue apa hak? Burung hantu, nyomo. Kiri nang baikun. Kue tenteling tangan bisa. Om, itu om. Bulung om. Wah, wah kakek. Dek, jangan situ, Dek. Tuh, kakek. Anak-anak anak. Tuh. Nanti goyang-goyang. Cek. Yes, ya. Kamu bukan tuh udah bermain. Sini aja, Bu. Oh, di situ. Granitnya. Oh, Awas, pelan-pelan. biar foto. Berarti bener nggak sakit. Pinggir. Ya, Mbak yang putih, yang baju putih. Mbak. Geser sini ya. Nah, lihat. Satu, dua. Foto saya. Oke, wis bak ngomong apa nih? Banyak bertebak kok, Pak. Loh, betul. Mana aku medu, mana mau Mama Pepe. Enggak lah.
Halim. Papat loh, dipegang bulunya deh, ngeliatin deh. Coba lihat ke bulunya, tengah musik gitu. Dek, sini, Dek. Duduk loh. Adek kecil awas jatuh. Nanti merosot. Adek tinggi saya. Bentar aja. Nanti kamu merosot. Ya, Dek ya, sorry. Ada sapi Jerman. Pak RT, saya dendangnya lah. Kabar kok dangke langsung. Jalan ini di Ya boleh pegang bulunya. Kirim ya Bu ya. Mandi biar pan. Yuk, ngisar yuk. Mana yang abang hilang? Paling kamu mana? ayo berenang. Berenang. Berenang nanti yo. Wes. Kenapa berenang? Bang. Konten-kontenan. Biasa. Ini kan kok kene iki jam-jam. Kene apa sore? Ya esuk-esuk sisan jam 8 kok kene. Tapi apa ya? Gak usah sebut fotonya nggak coba beda karo Ci ya. Iya. Cuman ya Candi Borong, Candi Ijo, Watu Kayu. kemarin di sini barang nggak dodo lah. Orang kan juga mengisi juga mana yang muter. Lain jagongan aja kaya wong nembuk utang. Biasa. Kok tahu sih? Tahu. Aku pengen yang rada yang dhuwurin lho. Dhuwur ndi? Kayak bocah kono. Nah, Untuk mana kamu juga mengisar.
Ayo. Anak akan mengisar. Kakak. Iya, balik maning bayi. Sampira sih. Itu sampira sih. Kadang orang itu menggunakan jilbab suka salah kaprah ya. Cara berhijab dan berpakaiannya lucu. Ayo. Di atasnya ya tertutup, di bawahnya black. Di bawahnya black. Mending Jatuh. Kalau mau duduk si kakinya mundur. Ayo Om ya. Ayo Om. Capek guys. Ternyata guys capek guys. Naik turun. Itunya guys ya. Lokasi menarik sih kayaknya. Lokasi menarik. Ini lagi beda, ini lagi bisa bebas. Paling depan nunjuk gitu bagus. Yang Mama di sini mereka di sini. Saya maaf. Dan kamu di sini sama lo. Ada yang foto. Apa foto? Gue nama apa ya? Ada di sini. Mana tuh sih? Foto sama Spiderman tapi long hitam Spiderman. Yang merah gak ada apa mas? Nggak ada bu. Bawahnya yang hitam. Berapa mas Nek Sak? Apa? Nek foto? Nggak apa-apa mau foto aja. Foto aja tuh? Iya. Oh iya foto ya. Pakai apa siapa? Pakai tuh? bu. Yang mau motoin siapa? Temen ibu ada nggak? Apa mau selfie? Selfie aja ya. Iya. Selfie ya. Itu. Hak, foto nak. Gak ada yang Itu tuh foto. iya. Fotonya. gak ada yang merah ya Spiderman. Iya, Masa ada tapi Spiderman? nggak dibawa. Masa payungan Spiderman? Berapa kali? Dua, tiga. Udah. Berapa ini? Dua berapa? Nggak usah, nggak apa. Gak usah Bu. Ya. Makasih ya. Ya. Ya, ini. Cukup doa biar cepat-cepat jodoh. Emang belum? Itu istrinya, aduh. Bukan. Bu. Betul. Gimana? Apa? Betul. Lu juga kan minggu kan? Ayo. Mau foto? Mau foto? Enggak foto deh. Udah sampai senangnya sepatu. Dari bawah ke sini. Enggak, maksudnya gini nih. Kamu jatuh sana. Enggak boleh pegang. Enggak boleh pegang. Ih, aku juga.
Ayo. Ya Allah. Mana Spiderman nang ini? Spiderman. Superman. Oh, Superman. Kita mau burung nggak? Mau? Tapi ikan. Ih. Tapi ikan. Iya, tapi ikan. Ini warnanya tapi kan ya. Tangannya di sini. Tuh ikan. Ya. Harusnya ke mama jangan. Yang kering. Ah, jadi. Ini tapi kan ini. Awas jatuh, Kak. Mau tuh salah jepit. Ber, ini foto orang kayak Ber. Mangga itu kan ya. Foto keren. Apa itu foto orang Goblok. Goblok. Kayak mau apa ya? Oh, libur aku mau Bulgaria. Awas, Dek. Turis. Kak, mana sih, Kak? Kipe turis. Di terapi ikan sih lo kalau kalian terapi ikan. Mana? Awas, Dek. Di Cambira. Kak, si akhirnya marah pembeli tinggal loh. Oh, macam-macam bagus, Pak. Ini posisinya berapa? Spiderman, Spiderman. Spiderman, ya. Spiderman lagi tamasya. Konek matane karo Spiderman bae. Posisi nara pas, Bos. Iwak, Nah, panas nih. Luar panas men kau bau. Bilangnya iwak. Aduh. Dua lah bau. Hapuskan aja. Ayo juga. Rena gobe. Segera merapat ke bis untuk melanjutkan perjalanan. Sekali lagi, apabila seluruh rombongan dan penumpang asal Jogja Karanganyar Bagus kok. dimohon segera kembali ke bus guna melanjutkan perjalanan. Bukan, itu bukan rombongan. Terima kasih atas perhatian. Lah ke situ kejauhan, Nos. Ih, kamu mah aneh-aneh. Ini kita. Oh. Ini juga. Hei. Manjat dhuwur. Kan manjat dhuwur. Kowe lewat mono. Apa gue, Bu?
Aku ya makan. Panggilan ditujukan pada rombongan dari Boyolali. Dimohon segera merapat ke parkiran mobil untuk melanjutkan perjalanan. Sekali lagi, panggilan seluruh rombongan dari Boyolali. Dimohon segera memasuki mobilnya. Yang kotaknya ya? Oh, bener kawan kau kirim. Sekali lagi, panggilan untuk seluruh rombongan dari Boyolali. Dimohon segera memasuki mobilnya di parkiran atas. Terima kasih atas perhatiannya. Foto di Spiderman dia. Hah, kotaknya? Ah, bener kawan. Hah? Iya, foto Mbak Spiderman ya. Foto kayak Spiderman. Tak pinjam dulu ya, Mbak. Paling atas ya. Enggak, tetap paling atas ya. Aduh, selfie mah tadi. Pegangan. Beda di situ dulu, di situ. Duduk lagi. Ya. Pengen foto sama Spiderman. Seperti foto kayak. Ya, tahan dulu. Nah, mana ya? Iya, Mas. Ya. Bisa. Saida tinggi mah di atas. Tapi ini pengen di atas. Mbak Kina satu. Nanti ya. Panas. Di sini panas banget. Oke. We'll be right back.